Bân ta' ngerrap, Yu. Sakè' apa bân, Yu? Hah? Ma' èparèksa dârâ, apa kencing manis, gula darah, apa dâ' remma? Kencing manis, mon karya. Apa iyâ kencing manis? Ta' odi', no? Hah? Ta' kèra la kencing manis sare. Bân seromban bân, Nom. Lah, anu, nalpur ya. Perron kok sakebbhi, kencing manis apa bâdâ? Aduh, sè nyaman di mata kopi. Saya, Bos. Ya, jadi jemur, Bos. Bersama Mbah Selawi. Oh, ring-kuring. Boneng. Hah? Siapa? Dem, yo, kirim ka engko', yo, dhâddhin, yo. Dhâddhi. Dimma cè' tadâ', yo. WA, yo. Kemma kok nanti nomoran Bapak. Anu, nang ke desain rowa. Bangun desain mari anu lah. Bari atanya. Apanya di mari lah, di. Kan kita itu oleh rowa. Ta' tolès dâ' remma, yo. Nang burin rodo nang endo. Tuli, yo. Kok andi' nomor? Wis lho, tulian yo. Bâri' ta' langsung pamarè. Penyakit. Arèya kuwi kain apa? Coba di sini dulu. Terus? Le, le, wah, ini ta' penyakit yang tolong siapa? Ta' penyakit. Bertanya apa lah dia? Pecandoni deh, iya. Apa napa pecandoni? Kan Om Halim kena. Apa kopi? Tanya'aghi, yo, mellè tako' ta' marè, yo. Cok, ghun neggu' ka lèlès. Beddhâ' tapi ya, sejân-sejân kènè' kok. Sambi. Lah, kode. Selor muda. Sarjana grup berarti, bânnè, yu. Ini Listening, listening. Oke. Siap, Banam. Tenaga iklik sama kuda. Anjir lah. Anjir lah. Anjir lah. Cukup. Ini ada laki, Mbak. Ayo. Iya, tuh. Keren iya, ya. Di bodinya, guys. Ada berjalan, loh. Wah, bodinya sudah bohai lagi, guys. Iya. Bohai, guys. Ah, Imron, Imron Sadewo. Imron Sadewo. Bersama Mahyong. Nyaman deh lah, Bro. Sip, Bro. Mantap, Bro. Ma' bidas, Bro. Ma' bidas. Bilâ soguk. Nah. Malem ta' toju' sakalè, yo, idang, yo. Sapa? Ini terbalik. Terbalik, idang. Iyâ, iyâ. Hah, saking YouTuber tinggi ya. Kain nggak ada Bayu kan berarti sè muda. Kok. Hah? Rio, nggak Rio, Bayu. Jangan berdua sih, tos. Kan minggu jangan juga mari. Pedang, macam, Bang. Rokok deh, beli aku ikut kenyang. Oke, terima kasih. Apa? Apa? Rono-rono sing menang gitu. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adâ' polè la, empa'. Maduwângè la jân apa, Bah? È bârâ', Bah? Jân Jenderal. Berapa? Tok ennem, tok lèma'. Bâri' berapa pesertanya di Jawa, Bah? 114. Itu empat. Pak Duli marè, Bah? Jangan ini Yayan, Yayan, Yayan Jebuk, ya ke Indra. Koltung marè jân bhâi. Bagus. Mon marè koltung kan bagus. Apa komentar? Mon dinna', mon bisa dâ' iyâ jiyâ nyaman. Coma pangkadhân berkat. Enna' pangkadhân mon ta' dhuwur. Apa marè koltung? Palang geter. È dimma, Bah? Untuk fibernya itu, guys, sudah datang, guys. Katanya 700 meter. Terima kasih buat tim GRT. Bân bâri' tadâ' enna', Bah. Apa? Terima kasih. Terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.